Mafrika lamahle emukelana nathi Tindzaba ngelulwimi lwesiSwati. Dokotela mbumbulu lo atakhela lidumo enkundleni yekuxhumana iTikTok lapho ephesana khona ngeteluleko tempilo nemithi matewulani. Sekuvele ukuthi akusiye nje kuphela dokotela kodwa siphula umthetho lesingadiwa enyuvesi iVets lapho athi wafundzela khona kudokotela. Umnyango wemfundo eGauteng sikhiphe isitatimende lapho sithi khona lo akalani akanaye matriculation. Mvunankulu welitiko letempilo eGauteng ngosatana noMantu Nkomo Ralehuko uthithe uvulele matewulane licala lekudenda dokotela nalamanye amacala. Letingena nyalo tithi bantfu labasikhombisa sebandlulile emhlabeni. Labasithupha balola timpilo tabo esibhedlela kanzi labatsatfu badle tshani emva kokuthi kube nengoti emgwaqweni iN4 lomadvutane neMiddleburg eMpumalanga itolo ebusuku. Emaphoyisa sola ukuthi lengoti yendeke ngalesikhathi umshayeli wetekisi lebeyisuka eGoli libangise eMozambique ahluleka kuyilawula yabese ingena ngaphansi kweloli. Emaphoyisa asaphenya.